Пугачёвоысь ожгар частьлэн музейысьтыз калык уг бырлы. Шукрес учырен герӟаськем тодэ ваёнъёс вунэмын ӧвӧл на, нош татын соос уртчо шуыны луоз. Ветераны приходят сюда, это, вспоминают свою молодость, свою работу, свою жизнь. Многие не сдерживают слёз, потому что, во-первых, жалко, что уже многих, которые размещены на фотографиях, уже и нет в живых. Вот. И к тому же жалко то, что такая часть, к сожалению, погибла. Пугачёвоысь арлыдоослы гинэ ӧвӧл, пиналъёслы но вань мае тодазы вайыны. Соос пичи дыръязы ик ожгар тӥрлыклэсь кышкытлыксэ адӟизы. 2011-тӥ арын пуштылонъёс улэ шедизы. Кызьы пегӟоно луиз, кыӵе вал бервылъёсыз син азязы. Были взрывы, мы бежали. Было очень страшно, а потом, когда мне ещё было 3-4 годика, меня папа с мамой, это, сначала мама, потом папа брали в руки, кидали меня в руки. Мы приехали обратно, и от нашего дома осталось кирпичи только разрушенные. Ожгар частьлэн музеез азьвыл но вал, но шукрес учыр дыръя тросэз экспонатъёс, ужкагазъёс бырыны шедизы. Соин ик арсеналын ужамъёс выльысь сое улӟытон борды басьтӥськизы. Пенсионеръёс тани буш фотографиосыз учко вайо, видимо, кытысь шедьтоно, мар каро, и сэре кинлэн, тани пересьёс куло ке, мар ке, нылпиос учкыло, мар каро, шедьто, то дӥськут шедьто, то документъёс шедьто, и татчы вайо. Кӧня ар татын та арсенал ужаз, существовать кариз ке, соос ведь калык понна, наверно, калык понна асьме дуннеын мир мед луоз шуса ужазы дыр. Нокин но асьме вылэ медаз нападать кары шуса. Пиналъёс тодыны кулэ, потому что котькытын ужазы ке, соос мед тодозы, кызьы ужаны кулэ. Котькыӵе интыын ке но ужазы, аслэсьтыз сюлэмзэс поныса мед ужалозы. Ожгар часть но, арсенал но туннэ ӧвӧл ни, нош со сярысь тодэ ваёнъёс уло Пугачёвоысь калыклэн сюлмаз но музейын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. По сборке боеприпасов. И вот оттуда мы их